สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมา reactions Miss USA 2020 รอบ preliminary กันนะคะปีนี้นะคะก็เป็นฟีลว่าจัดในห้องเนาะในห้องในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นโควิดอพิโซด Miss USA ก็จะอาจจะแบบไม่เล่นใหญ่มากเหมือนปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนๆแต่ก็จะมีบางปีที่เขาก็จัดในห้องแบบนี้แหละจัดในแบบแกรนด์บอลลูนโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เราไปรีแอคไปพร้อมๆกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็แต่เราว่ามุมกล้องของ Miss USA ก็น่าจะไม่พลาดไหมอ่ะเนาะน่าจะไม่พลาดนะน่าจะไม่พลาดกับเรื่องมุมกล้องแล้วก็เราไปลุ้นกันวันนี้เป็นรอบพรีลิมนะคะทุกคนรอบพรีลิมใครที่มีอะไรใครเชียร์อยู่ในใจลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะเริ่มหนึ่งแล้วนะล่าสุดแต่น้องยังไม่มาปะเอาดีๆเวลาอะไรเวลากันเลยหรือว่าอะไรเวลากันเลยหรือเวลาสากลจ้าเล่าแล้วก็เล่าเรื่อยๆก่อนเล่าไปก่อนนะปีนี้นะคะก็ปีนี้ก็จะมีไฟนอลวันที่8นี้เราก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะมี Miss USA กันแล้วก็มี Miss USA ปีนี้จะอะไรจะน่ากลัวขนาดไหนเพราะว่าแต่ละผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนน่ากลัวอยู่นะน่ากลัวหมายความว่าสวยด้วยดูดีมีอะไรด้วยเนาะแล้วก็ลุ้นอยู่นะเนาะปีนี้มันก็น่าจะมีรูปแบบอะไรใหม่ๆแหละเพราะมันเป็นโควิดอพิโซดของ Miss USA เพราะอเมริกาก็หนักพอสมควรส่งเข้ามาเลยแล้วก็มีร้านไหนมั้งที่ไม่ได้ส่งปะเราไม่รู้อ่ะเอาจริงนะมีแมรี่แรนนะคะแมรี่แรนก็จะเป็นสาวรักการสาวรักการท่องเที่ยวและอยากเป็นผู้บริหารนะDCก็เป็นสาวผิวสีแต่ละจอร์เจียก็เป็นอดีตท็อป12 Miss อเมริกา 2018 นะแต่ละคนก็แบบมีสตอรี่มาแคลิฟอร์เนียก็เป็นลูกครึ่งอินเดียสู้ชีวิตจนจะได้เป็นอเมริกันซิติเซนข้อมูลนี้มาจากทีเพจเจนนะคะเราก็หาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะคะฮาวายเป็นสาวน้อยเลือดทหารอดีตท็อป16 Miss Teen USA 2013น่าสนใจคนนี้นะเป็นทหารนะแล้วก็ใครอีกที่น่าสนใจฟลอริดาเป็นสาวนักโภชนาการอดีตมิสอเมริกามา2 คนแล้วไหมอดีตมิสอเมริกามา2 คนแล้วแล้วก็อะไรอินเดียนาสาวใฝ่ฝันจะมีรายการชีวิตของตัวเองนะแล้วก็อัลท่าพร้อมมากดูไปพร้อมๆกันนะริต้าเรามาดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนแล้วเราก็เมากันไปนะเมาได้เยอะแหละเพราะว่าอะไรมาแล้วเริ่มหนึ่งMiss USA 2020 เริ่มแล้วนะทุกคนได้ยินเสียงชัดเนาะหรือดังกว่านี้ไหมหรือไงฝากกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องมากจัดเลยนะจ๊ะนี่ปีที่แล้วเป็นไงบ้างปีที่แล้วได้ท็อป10ปีแล้วได้ท็อป10ไปไกลสุดที่ท็อป10เนาะสวยอยู่แปลว่า From the soundstage at Graceland in Memphis, Tennessee ดูเวทีก่อน Miss USA 2020 preliminary competition เสียงดังไปไหมก็เป็นง่ายๆนะอยู่ในห้องนะแต่ว่าแสงสีเสียงวันจริงนี่น่าจะเก๋นะเนาะวันนี้นะคะก็จะมีรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีชุดเปิดตัวก็ชิวๆชุดดำเธอมาในชุดสีดำมาดูกันเรื่อยๆ Kelly Hutchinson Alabama ผมจดว่าใครสวยมากเราบอกต่อกัน Hannah Carlisle Alaska อะไรเนี่ยขอดูสดสะดุ้งเลยขอแบบ Arizona เห็นไหมก็ยังเนาะ Haley Pontius Arkansas
ก็สวย Alicia Gupta, California. ไอ้ตัวนี้สวยไหม Emily Demure, Colorado. Chelsea Denby, เดี๋ยว Connecticut. จดจำว่าใครสวยบ้าง Katie Guevara, Delaware. อุ้ยสวยอยู่นะสวยไหมจะดูเป็นฟิลแบบ Sierra Jackson, District of Columbia. อเมริกาหรือว่าอเมริกาปีนี้จะผิวสี Monique Evans, Wow. Florida. ฟลอริดาได้อยู่แต่ว่าได้อยู่ Alyssa Beasley, Georgia. ยอดเนี่ย Samantha Nealon, Hawaii. ฮาวายสวยน่ารักนะสวยไหม Kim Lane, บ้านเวทีเขาก็ Idaho. น่ารักเล็กๆที่อ่ะเล็กไหมอะเวทีอ่ะถ้าเกิดไม่กับปกติที่เล็กแต่ในห้อง Olivia Pura, Illinois. วันจริงนี่ว่าน่าจะเก่งกว่านี้ Alexis Letty, Indiana. ว่ามุมกล้องเขาเห็นนางงามชัดเจนมากมุมกล้องไม่แกล้งนะ Morgan Kofoid, Iowa. Iowa Hayden Brax, Kansas. Lexi Isles, Kentucky. เห็นช่างอีก Mariah Clayton, Louisiana. สวยนะเนี่ยคนเนี้ยเอาจริง Julia Van Steenberg, Maine. นี่สวยไหมอะหน้าเหมือนรัสเซียเลย Taylor Robinson, Maryland. แมรี่แมน Sabrina Victor, Massachusetts. นี่เก๋อยู่นะเก๋อยู่นะจ๊ะไม่คุ้น Chanel Johnson, Michigan. ไม่เกี่ยวนะสวยดีนะอยาก Taylor Fondy, Minnesota. สวยไหม Asia Branch, Mississippi. นี่คือสวยนะ Megan Renee Kelly, Missouri. Marissa Underwood, Montana. Megan Swanson, Nebraska. Nebraska Victoria Alona, Nevada. เนวาดาสวยไหม Alyssa Fernandez, New Hampshire. Gina Mellish, New Jersey. Cecilia Rodriguez, New Mexico. นิวเม็กซิโกปีแล้วได้ที่เท่าไหร่ Andrea Jabal, New York. Jane Axoy, North Carolina. ใช่อุ๊ยอันนี้สวยนะ North Carolina Macy Christensen, North Dakota. อันนี้ก็เป็น Stephanie Miranda, Ohio. โอ้ยเหรอ Mariah Jane Davis, Oklahoma. โอโคฮามา Katarina Villegas, Oregon. อุ๊ยสวยหลายคนอยู่นะว่าบาปนะ Victoria Pickett, Pennsylvania. Janae Michelle, Rhode Island. ยังไง Hannah Jane Curry, South Carolina.
Imani Jorgensen, South Dakota. ตื่นเต้นเนาะพรุ่งนี้นางก็ลง8นางก็จะ Justice Enlow, Tennessee. วันนี้อเมริกาวันที่เท่าไหร่อยู่อ่ะทุกคนวันนี้กับอเมริกาวันที่6ใช่ปะ Taylor Kessler, Texas. ตอนนี้อเมริกาวันที่6บ้านเรา7ใช่ไหมคะทุกคน Rachel Slauson, น่าจะใช่นะ Utah. เอาจริงว่าเวทีไทยตอนนี้คือว่าเก๋สุดแล้วนะสำหรับเวทีนะแต่มุมกล้องก็ต้องให้เขาแหละ USA อ่ะเห็นนางงามชัดเจนเดิน Virginia. คล่องแคล่วเลิศว่าเห็นทุกมุมอ่ะ Imani Blackman, ชุดฉันว่า Washington. ชุดเปิดตัวมีลิงดูแบบชุดออฟฟิศหนึ่งชุดอะไรอย่างชุดแบบ Charlotte Pilates, West Virginia. เหมือนสปอนเซอร์ผมก็ไม่ได้ชี้แล้วนะเป็นยี่ Gabriella ห้ออะไรก็ Day, ไม่รู้อ่ะ Wisconsin. สวยนะเนี่ยดูสีคนเนี้ยวิคอนซินเนี่ยแล้วเตี้ยเดิน Lexi ได้ Ravelli, Wyoming. เอาจริงแอบมีคุณลาบปู้เยอะอยู่นะแอบมีคุณลาบปู้เยอะอยู่นะเวคล้ายๆไทยหมดเลยคล้ายๆเวคล้ายๆไทยแต่ว่าไทยมีเป็นตัวเองแต่มุมกล้องเขาเลิศ Ladies and gentlemen, please welcome to the stage, Christian Murphy. ยังไงครับทุกคนเป็นไงบ้างกับการเปิด It's a ตัว very warm พี and a very generous welcome for someone สำหรับเรานะ who've literally never ever สำหรับเราการเปิดตัวพีมเรา I'm sure รู้ there's สึ a ก lot of ว่า head scratching going on in the เรารู้สึกว่าการเปิดตัวเมื่อกี้ชุดหน้าผมแต่งเองหน้าผมแต่งเองแต่เหมือนเมื่อกี้มีสปอนของ Miss USA อยู่นะชื่ออะไรวะแป๊บนึงขอเซิร์ชก่อนเดี๋ยวไม่ชัวร์นี่ไงนางมีสปอน A10 เนี่ยนี่ไงทุกคนนางมีสปอนอยู่ยี่ห้อนี้ New Miracle Head อะไรเนี่ย H2O เป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะเห็นนั่งฉีดอยู่อันเนี้ยเนี่ย Get Prelim Lady แล้วก็แท็กอีเนี่ยอันเนี้ยทำผมอ่ะเนี่ยเมื่อกี้ยังมีสปอนบ้าดีๆแม่มาต่อแล้วว่าพีริมชุดเปิดตัวยังเป็นแบบลาปูอยู่เนาะมาฟังนะมาฟังกันนะ And we coordinated our outfits tonight. I'm wearing tie-dye. Christian has this beautiful blue and pink on today. She asked me to put the pink shirt on, I will add. You look amazing. I was practicing backstage, guys, so I wouldn't trip in this dress. And then I watched Christian descend down these stairs. You like hopped down those things. I was like, you're setting the bar really high for me. Thank you. Absolutely. But Christian, before we get started, I do want to point out that every COVID-19 precaution has been taken to ensure a safe show. Not only are we, the crew, and all the contestants tested regularly, even the audience has been temperature checked and will be wearing masks. I've got mine in my hand so that when we go backstage, immediately, we're going to put them on. Now, that said, there's still a chance that you and I may have succeeded each other this season. Oh, hold me back. And if that should happen, rest assured, everyone, it's fine. Because I have replaced my aftershave tonight with hand sanitizer. Because being amorous, I'm sorry, safety is my top priority. That's why you smell so good then. Now, being Miss USA during a global pandemic has been a wild ride, but on a serious note, I could not be happier to end my reign right here at Graceland. So, Chesley, I am new to this whole pageant world, and thank you very much for having me. Are there any things I should know before we go into tonight, or are there any new tricks I should learn? To sort of fit in? Oh, of course. Well, the first thing you need to learn how to do it goes elbow, wrist, หน้าผมแต่งเองเนาะประหยัดงบนะ Although maybe not actually blow a kiss here during COVID-19, but maybe just do the motion. Okay, Chesley, you've still got a few days left before your title has to go on to someone else, someone as equally deserving as you. But it is time now to start figuring out, and we're on the road to Miss USA 2020. So, shall we get into it? Do it. First, let's meet our selection committee who will be making the difficult decision of who's going to take home the 2020 Miss USA crown, the Mawad crown.
She is the internationally renowned motivational success strategist, พิธีกรพี author ริม and founding partner of Charisma Factor Inc. Gloria พิธีกรพีริ Mayfield มชื่อว่าคริส Facts. เตียนนะคะแล้วก็เชสลี่ไง CEO, owner, and Jump to co-founder of Miss Chesley USA's ตรงปากมัน official หนึ่ง hair and makeup sponsor, นะ It's a 10 Hair Care and Be a 10, Carolyn กรรมการใส่ Aronson. แมสทุกคน This Kawa, former Miss America, USA COVID is a television host and lane-side reporter for the Professional Bowlers โค Association, วิดคือจุด Kimberly Pressler. อันดับหนึ่งของโลก Founder of the popular YouTube channel Mixed Makeup and co-founder of her own skincare YouTuber. line, Susan Yara. ซูซานยาร่า As part of the Fox Nation team, she hosts 3 of her own ทีนี้ shows, ถ่ายทอดสด including Park อะไรอ่ะ with Abby Hornacek. Abby ไฟนอล Hornacek. ถ่ายทอดสดที่ไหนนะฟอกวะหรือว่าอะไรหรือว่าเฟซบุ๊ Hailing ก from Tennessee, our hometown girl, she was crowned Miss USA 20 years โต๊ะจีน ago. หนึ่ง She's currently a global director for a คนผู้ชม cosmetics คุณนั่ง company, โต๊ะวง Lynette โต๊ะจีน Cole. Let's give Come on, another Miss round of Universe applause for our Thailand, man. wonderful selection committee. Thank you very Yeah, much man. for all that you do and all the time that you make. So tonight they will cast their votes in these swimsuit and evening gown competitions to help determine Wow. who will move on to Maดู compete กัน in ค่ะ Monday's swimsuit นะคะ telecast on FYI and take home the Morward crown, which I forgot to mention before. And this year, you can help vote a delegate into the semifinals as well. อืม So all you have to do is just download the app from missusa.com, right? Exactly. Yeah. Download the app for details. All right. The contestants are ready to get back out here. And I know Yeah, everyone at Graceland is ready as well. Are you guys ready? Who's Yes, ready? there we go. อเมริกา Now, as we've always we'll do done, that. where the contestants walk across the stage Original one by me. one, and their swim outlet swimwear. We're going to tell you guys a little bit about them. So let's begin the 2020 Miss USA preliminary swimsuit มา competition เริ่ม with ยืนสู่แล้วค่ะ Alabama. ว่ายน้ำนะ Kelly is a first-year law student at George Washington University with her sights set on Capitol Hill. This 23-year-old once performed in front of 87,000 people as a member of the Auburn University dance team. Alabama. มีท่าเลยอ่ะไม่ได้แล้วนี่ Alaska. 25-year-old Hannah recently completed a scholastic fellowship at Columbia แต่งหน้าทำผม University. เองนะ She speaks 4 languages fluently and is currently working as a second-grade teacher and international education consultant. Alaska. อาจจะเดินมาได้เลย Arizona. 24-year-old Yesenia is a first-generation Mexican-American whose first language is Spanish. In 5 years, she'd like to run an online business while still pursuing acting as a side gig. Arizona. 3 คนคนนี้เดินดีสุดอาริโซนาเมื่อกี้เวทีสั้นมากเลยเนาะ Arkansas. อุ๊ยคนนี้สวยมากเนี่ย Haley is an honors graduate with a Bachelor of Science degree in nutrition and dietetics. Raised in a town of 170 people, this 24-year-old has big dreams and recently started an online business selling home decor. Arkansas. California. 26-year-old Alicia was born in London and proudly became a U.S. citizen over the past year. She's a classically trained pianist, and her paintings have been featured in dozens of galleries. California. Colorado. 22-year-old Emily plans to get her master's in sports psychology. Both an artist and an athlete, she was a Congressional Art Show contender and a Pac-12 academic All-American mention. Colorado. ยังไงอ่ะ Connecticut. Chelsea graduated cum laude with a degree in fashion communication and promotion and a minor in event management.
This 24-year-old used to sing in church plays alongside music superstar Meghan Trainor. Connecticut. Delaware. Katie attended Fordham University on an academic scholarship, earning her degree in communication and media studies. This bilingual 27-year-old is now the social media and marketing coordinator for a fashion house. วันนี้ดูอะไร Delaware. เรียบนิดนึงเนาะ District of Columbia. Sierra is a classically trained singer. This talented 28-year-old was proud to be the only White House intern in her class to serve the Chief of Staff's office during the Obama administration. District of Columbia. Florida. Florida แม่ฟลอริดา Monique graduated from the University of Texas and has a degree in nutritional science Florida with a ได้อยู่ medical certificate. This globe-trotting 28-year-old once lived in, where else? Australia, ได้ and has traveled to an astounding 94 countries. Florida! Florida Sure, you go take it. Florida Alabama, Alaska, Arizona, Arkansas, California, Colorado, Connecticut, Delaware, District of Columbia, Florida. All right, our next group of 10 ladies starts off with Georgia. 22-year-old Alyssa graduated in the top 5% of her high school class and has been named to the Dean's List in college. After completing her health and phys ed degree, she aspires to open a dance and fitness studio. Georgia. Hawaii. Hawaii As a member of a military family, Samantha has lived in over 20 countries. This well-traveled 25-year-old is a working actress who has appeared on hit television shows on ABC, CBS, and HBO. Hawaii. Idaho. 26-year-old Kim is passionate about health promotion and disease prevention. She is currently pursuing degrees in veterinary medicine and public health and should receive her medical license within the next year. Idaho. ยังเดินไม่ได้เดินได้อยู่แต่ว่ายังแบบ Illinois. ไม่มั่นใจว่ะ 22-year-old Olivia is proud to be a first-generation Polish-American. If crowned Miss USA, this avid skier will continue her advocacy for female equality in STEM fields. Illinois. Indiana. After graduating from George Washington University, Alexis traveled overseas to play volleyball in Switzerland. How cool is that? While in school, this 24-year-old elite athlete was a four-time team captain and national champion. Indiana. Iowa. 23-year-old Morgan was a recipient of the Make a Difference Award for her volunteer work. This nurse and fitness fanatic spent 4 semesters on the student leaderboard, supervising over 70 volunteers at a hospital.
Iowa. อินเดียเลย Kansas. Hayden once saved a 5-year-old boy from drowning while working as a lifeguard. This 21-year-old is a child advocate who recently went on a service trip to Africa. Kansas. แนนซี่ก็น่ารักน้อยยังหาได้ Kentucky. เคนทักกี้เป็นไง 24-year-old Lexi has her bachelor's degree in accounting and a double minor in business admin and mathematics. She's an accountant for Jim Beam Brands and helps others gain financial literacy through her blog. Kentucky. เคนทักกี้ Louisiana. เอ๊ะมีได้อยู่ Mariah น่ารัก received อยู่ a full scholarship to play Division I volleyball, serving as team Yes. captain for 2 years. This 24-year-old scholar athlete had one of the 3 highest grade point averages in her graduating class. Louisiana. ลุยเซียนาสวยเองมีได้อยู่หรือว่าคนนี้จะมงหรือเปล่าลุยเซียนา Maine. คนนี้น่าฟิลรัสเซียเลยอ่ะ 22-year-old Julia is a college lecturer and youth sports coach. She's currently working on a dual master's degree and hopes to develop more inclusive curriculums and write mental health laws and policies for schools. Maine. ความจริงเขาจัดไม่ได้แย่เลยนะ All right, let's bring out our second group of 10 contestants. Georgia, เขาก็จัดได้แบบ Hawaii, จอร์เจียฮาวายจัดได้ Idaho, ดีเป็นทุกเวทีนะ Illinois, Indiana, Iowa, มาเมาส์กันนะคะ Kansas, Kentucky, ชุดก่อนแล้วเสียง Louisiana, and Maine. คนนี้ก็สวยนะ Let's resume the competition with Maryland. แมรี่แลนด์ Taylor is a travel enthusiast who created Europe's first interactive art museum in Barcelona. This 28-year-old hopes to own and operate museums in the U.S. and create pop-ups around the world. Maryland. Massachusetts. 23-year-old Sabrina is a trained actor who once performed as a background vocalist ได้ยินไหม for อ่ะ Mariah Carey. Her goal is to create and own a culturally diverse ได้ยินอยู่ performance studio. Massachusetts. Michigan. เมชิแกน 27-year-old Chanel plans to create a lifestyle brand that will provide wellness products and services to millennial women. She has a degree in criminal justice and enjoys cycling in her คนนี้ spare สวยอยู่นะ time. Michigan. มิชิแกนเนี่ย เอาดีๆ มิชิแกนสวยอยู่ Minnesota. Taylor volunteered at over ทำไมฉันรู้สึกว่าผู้หญิง 50 events in ผม college. บอลแล้ว Now แบบ 22, this amateur golfer and artist once worked in events ผู้หญิงผมบอลต้องแต่งหน้าอ่อนๆไหม advocating เนาะ for those แต่ง with หน้าจัดแล้วมันดูแบบ intellectual and development disabilities. มันดูแบบ Minnesota. ตุ๊กตาเวอร์เกินอ่ะ มันไม่ค่อยแบบเข้าถึงง่ายเวไหนก็เอาผ้ามานางงามเล่น Mississippi. Asia คนนี้ก็ attended สวย Harvard เวไหนก็เอา University. ผ้ามาให้นางงามเล่น เราว่าดูตาดูลกตาและกลายเป็นเฉยไปแล้ว ก็ฟิลแบบให้นางงามไม่เขินไหมนี่ว่านะ ฟิลแบบไม่ให้ไม่เขินไม่ให้เป็นฟิลแบบชุดว่ายน้ำอย่างเดียวนางงามจะได้ดูแบบมีอะไรเนาะแต่ก็จริงอะทุกเวรจริงอะแต่เรานะมันดูไม่เขินดิมันดูแบบ Missouri.
คือไม่เขิน 24-year-old Megan recently took the LSAT and plans to enter law school in the fall. Look ฟิ out, ลิปปินส์ Chester. ฟิลิปปินส์มาเป็นเสื้อคลุมเล She ย will one day useแล้วก็ her ถอด international law หนึ่ง degree to advocate for women's health reform globally. Missouri. Montana. เมื่อกี้นะที่กระโดดออกมาเลยนะอาคันซอสวยมากเลย Arkansas สวยมากเลยค่ะ performs at local poetry events and will soon publish her own book of poems. Montana. มอชานาฉันว่าเขาก็ประกวดง่ายเร็วเลยนะชุดว่ายน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็ชุดราตรีเลย Nebraska. Nebraska Nebraska จะมงหรือเปล่าคะว่าเมื่อปี 2018 Nebraska ก็มี UAA แล้วนี่นะคะเชสลีย์นี่มาจากประเทศอะไรนะมาจากเมืองอะไรนะ By the time she was 12, this 27-year-old already stood 6 foot tall. อุ้ยสวยอยู่นะคนนี้นะ Nebraska นะพูดถึงนะบางมุมก็สวยบางมุมก็ไม่สวยวะไงดีอะ Nebraska Nevada. As a survivor of gun violence, Victoria advocates for responsible gun ownership. This 27-year-old comedy writer helped to develop an organic essential oil formula to help aid those struggling with alopecia. Nevada. ปีก่อน Nevada ก็เป็นฟิลเนี่ย New Hampshire. นี่ดูสบายตาดี New Hampshire 26-year-old Alyssa has been a dancer since she was 3, performing the lead role in Nutcracker more than 10 times. คนนี้ดูเป็นฟิลแบบ Her goal is to teach science behind nutrition as a professor of biochemistry and เขาแต่งหน้าเองก็ไม่ได้แย่นะ แต่ว่าบางคนผมแย่เอาอย่างนี้แล้วกัน New บางคน Hampshire. แต่งหน้าได้แต่ผมไม่ได้ไงก็น่าจะช่วยคนน้องเขาหน่อยบางคนผมหน้ามาเป็นอย่างเงี้ยเป็นบาร์โค้ดอะ Maryland. Massachusetts. Michigan. ยังไม่ให้เราให้มิชิแกน Minnesota. Mississippi. Missouri. Montana. มอนชานา Nebraska. Nebraska Nevada. Nevada And New Hampshire. New Hampshire สวยอยู่นะ Well done. New Hampshire All right, let's start our fourth group of 10 อันนี้สด contestants. เพราะว่าเหมือนถ้ามันเร็วไปหมดเลยวะ New Jersey อ่ะ While studying abroad in Europe, Gina visited มันต้องอย่างนี้ 13 จ้ะ different countries. เนี่ย At 21, she now hosts workshops that เฮ้ย educate สวยนะ young men and women New on the Jersey signs of เนี่ย healthy and unhealthy เข้าอยู่ relationships. แล้วแหละคนเนี้ย New Jersey. สวยอะแกนี่สวยอะขายผ้าเยอะไปค่ะ New บง Mexico. บางหุ่นนางงามหมดเนาะเราก็ต้อง Cecilia เรา is ว่า a มันก็เป็น bilingual challenge educator ที่ทำให้ teaching English and Spanish นางงาม to preschoolers. บางคนเล่นท่าเยอะไปก็อาจจะถูกตัดคะแนนบางคนเล่นท่าได้พอดีก็อาจจะได้คะแนนเพิ่มบางคนไม่เล่นเลย แต่ว่าภาพฟิลสวยก็อาจจะได้คะแนนมันก็แล้วแต่นิวเม็กซิโกสวย New Mexico. นิวเม็กซิโก New York. นิวยอร์กยังไงนิวยอร์กได้อยู่ไหม Andrea is a นิวยอร์ก public speaker who hosts ได้อยู่แปลว่าได้อยู่ workshops for inner city นิวยอร์ก Named to Phoenix Magazine's 30 Under 30 for philanthropy, นิวยอร์ก this แปลว่าอะไร 25-year-old once piloted a plane from หรือว่า Connecticut นิวยอร์ก to จะ New โมง York. แม่ New York. ได้หมดเลยนิวยอร์กเนี่ยเหลือตอนพูดอย่างเดียวแล้วนะตอนเนี้ยชุดว่ายน้ำเนี่ย North Carolina. For the past 2 years, Jane has been a big sister in the Big Brothers Big Sisters program. นิวยอร์ก This ได้เลย 22-year-old dance teacher and certified forklift driver has a degree in supply chain management. North Carolina. North Carolina
North Dakota. North Dakota Macy works as a paraprofessional for children with emotional disabilities. This kind-hearted 24-year-old recently partnered with the Department of Transportation to help prevent drinking and driving. North Dakota. ดูก่อนนึงดูเนี่ยน้ำดูสิ Ohio. Stephanie was the honorary chair for 2020 to end Alzheimer's in her hometown. Alzheimer's awareness has been important to this 26-year-old ever since her grandmother was diagnosed with the disease. Ohio. อุ้ยไหนดูสิ เขาผอมกันมากเลยแม่ อุ้ยโอไฮโอสวยไหมอุ้ยโอไฮโอได้โอไฮโอได้ Oklahoma. โอไฮโอได้ 24-year-old Mariah is an active member of the Choctaw Nation. This mental health advocate honors her heritage by reading to her tribe's youth and serving โอไฮโอได้อยู่ seniors. Oklahoma. Oregon. นิวยอร์กสวยมากเลยเนาะเมื่อกี้เนาะ Katarina once sang the national anthem New at a York. track cycling World Cup event. This 27-year-old classically trained vocalist has performed on national television and has had 2 songs hit the Billboard คือ chart. ไม่มีคนไหนหุ่นบ้งเลยแต่มีแค่เตี้ยคนเดียวมีแค่เตี้ยไม่คนเดียวบางคนเตี้ยจบ Pennsylvania. 24-year-old Victoria is a classically trained, award-winning opera singer. She battled 2 rare health conditions growing up and has since raised เล่นผ้าขนาดนี้แล้วไฟนอลจะเล่นยังไงวะเนี่ยอยากรู้ for จัง invisible พีริมเล่น illnesses. ผ้าแบบผ้าจริงจัง Pennsylvania. มากนั่งเก็บตัวกันกี่วันเองอ่ะอเมริกา Island. พีริมเลยแต่งหน้าผมเอง 25-year-old Janae has been a member of the Screen Actors Guild since she was 5. This former track and field scholarship athlete currently works as a juvenile corrections officer. Rhode Island. เอาจริงว่ามีจูเอก็จัดประมาณนี้แหละมีจูนิเวิร์ก็จัดประมาณนี้แหละ All right, let's bring out our 4th Turn group around. of 10 contestants. โอไฮโอก็สวย New Jersey, อันนี้เจอซี New Mexico, นิวเม็กเซตนี้สวย3คนอยู่นะสำหรับเรานะนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์โอไฮโอเซตเนี้ย North Dakota, Ohio, มาโอไฮโอสวยมาก Oklahoma, เซตนี้สวยอยู่นะ ยังไงอะแม่ Pennsylvania, and Rhode Island. ยังไงคะ All right, let's continue the ถามหน่อย competition with แล้วไฟนอลจะเหลือผ้าอะไรให้เล่นเนี่ย Carolina. เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า 21-year-old Hannah Jane created a program to เพราะว่า help พีริ others มเล่น see the ผ้าแบบโอ้โห possibilities ฟิวกัน in เวอร์ those with disabilities. This future 4th grade teacher is currently Huh? majoring in elementary education. South Carolina. South Dakota. ใครเชียร์ใครบ้างคะ Katarina is ทุ a กคน 26-year-old นิวยอร์ก hairstylist อ๋อ and นิวยอร์ก salon ว่าทำไมสวย นิวยอร์กเป็นท็อป 15 มิดเอิร์ธ2017 เพื่อนฟ้าใส assisted behind the scenes with hair and makeup on television and Look. film sets. สวยอยู่นะ South Dakota. ปีนี้นะคะมีจูเลียจัดเร็วมากจัดเร็วมากรายงานตัว 3-4 พีม7แล้วก็ Tennessee. เอาเวลาบ้านเรานะ แล้วก็ไฟนอล Justice's 9บ้านเรา parents are traveling ministers who began homeschooling her at an early age. This 26-year-old coin collector is currently the director of media and branding for several nonprofits. Give it up for the hometown girl, Tennessee! อยากเห็นคนเนี้ยสมานชาเขาบอกว่าน่าจะเป็นตัวเต็ง Texas. 24
21-year-old Taylor is an ordained minister and distant Oh, relative one of New York Marie right? Antoinette. She has New York degrees in New York communications and broadcast productions and intends to take her skills to the NFL as a slide ปีนี้ก็น่าจะเรื่องไม่ side ยากแหละฉันว่านะ Texas. เพราะว่าเขาแบบเก็บตัวทั้งหมดอีกประมาณ3 วัน 4 วัน แต่ว่าอินเทอร์วิวในซูมแล้วนี่ใช่ไหมล่ะอินเทอร์วิวในซูมแล้ว 25-year-old Rachel is the first openly LGBTQ woman to compete for Miss USA. You trailblaze all over that stage, girl. This certified crisis counselor is a public speaker for 10X and the American Foundation for Suicide Prevention. Utah. Vermont. 24-year-old Shanna is an advocate for 24 years old Fibrosis Foundation supporting CF patients in honor โหว of ตนะคะกับการโหวตมีโหวตพอเทสด้วยนะ Junior Reserve Officers Training Corps. ก็คือเขาจัดรวมกันแล้วปกติเขาจัดรวมกันไหมสถานที่จัดนะคะจัดที่อะไรเนี่ย Virginia. Elvis Previously worked as Presley an actress Land and on-stage Graceland dancer at Tokyo นะ Disneyland อันเนี้ย for over เป็น 2 สตูดิโอ years. เหรอ This 27-year-old has made her way to 12 เป็นสตู countries ดิโอ so นะ far and was once featured on the Travel Channel. สถานการณ์แบบนี้จัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแหละอันดับ 1 ของโลกนะโควิดอ๋อถ่ายทอดสดที่ช่อง FYI นะ FYI ไม่ได้ฟ้องแล้ว Washington. ไม่ได้ฟ้องแล้วจ้ะ Imani is passionate about making representation and inclusion in the arts, media, and workplace as a top priority. This 25-year-old Deadlock 1 co-authored a book and once completed in track and field at the Junior Olympics. Washington. วอชิงตันสวยดีนะ West Virginia. วอชิงตันเข้าอยู่แล้วแหละฉันว่านะหรือไม่เข้า 26-year-old Charlotte flew a plane before ever getting her driver's license. She advocates for leadership training for girls to give them confidence and communication skills for an active role in our political system. อืม West Virginia. Wisconsin. อินเทอร์วิวผ่านซูมแล้วไงมันก็เลยแบบจัดอย่างเก็บตัวแค่ Gabriella 2 วัน is a 3 former 4 chemist and research scientist who quit her laboratory job to pursue her childhood dream of becoming a TV journalist. อ๋อ Now, 8-9 วันเอ she ง works as a news มิ reporter ทีน5-6 วันรองเท้าชายนิดรอนดี้เหมือนเดิม จะกลับมาแต่ไม่เป็นสปอนเซอร์ให้มี USA ให้มีทีมหรอ Wyoming. โหลดมี USA นะ Lexi เพราะว่าใคร is จะได้ passionate ใครจะม about ง teaching and promoting holistic health. This 26-year-old is a certified foot zone practitioner specializing in muscle testing. อืม Wyoming. And now let's give a big round of applause for the group. South Carolina, South Dakota, Tennessee, Texas, Texas Utah, Vermont Virginia, Virginia Washington, West Virginia, Wisconsin, and Wyoming. Congratulations. Congratulations Ladies and gentlemen, that brings us to the end of our swimsuit competition. Let's give all of the contestants from all of the groups a huge สำหรับรอบ They did a great job, Tess. Absolutely, they did it. สำหรับรอบชุดว่ายน้ำก็ผ่านไปแล้วนะคะทุกคนเราที่แบบกระโดดเลยนะมีอาร์คันซอว์มีนิวยอร์กมีโอไฮโอนะแมริแลนด์นะก็หลายคนอยู่เนาะสำหรับทุกคนมีใครบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้แล้วก็รอบต่อไปเป็นชุดราตรีเรามาดูกันค่ะว่าชุดที่ริมราตรีจะเป็นยังไงกันบ้างทุกคนจะเต็มตัวกันมาขนาดไหนเพราะว่า
โควิดอะเนอะอ่ะฟังนางพูดก่อนนางพูดอะไรกัน As many of us around the world are practicing social distancing in this time of uncertainty, we would like to invite you guys to join us on our movement, Universe United. Wherever you are in the world, Fear around whatever it is that you do, let's hear your story. I'm considered an essential worker. I work for the nonprofit Untitled Foundation, and we are the charitable arm of a grocery wholesale distributor. I'm really challenging myself to get creative and find ways that I can still reach people on the internet and keep my business going in as much of a normal operation as I can. You guys, I went out and bought a whole book of Sudokus, and I'm going to fill this up probably in like 2 weeks. I am knitting a scarf just in time for July, and ก็เป็นฟีลอะไรอ่ะ doing a garland big ขายผ้าเยอะไปวงบางหุ่นนางงาม Tracy does. One of the things we've been doing a lot with social distancing is going out อันนี้ and คือรุ่น getting พี่เหรอคะ lots of walks in. So come on, Summer. รุ่นพี่เนาะ We started baking for healthcare หรือไม่ใช่หรือ providers ผู้คนทั่วไป at the hospital my dad works in. They've been very busy taking care of patients, and I just wanted to share with them something that I really enjoy doing during my free time. I've been working, finishing assignment, #student life. Turn my floor into a working space because the table gets boring. And how am I doing that? I'm watching Netflix, social media, music, dancing. Maverick and I and Mercedes and Iceman in Hollywood have been staying extremely busy this week. พวกนี้คือใคร We've อ่ะ been taking baths, going on walks, cleaning our bedding, making sure everyone's staying fed and ฟลอ watered. ริดา I've been collecting canned food items from my local town members for the elderly residents. I've also been catching up on schoolwork, reading, and ทุก watching คน some คะเป็นไงกันบ้างใครเป็น I ไงเห็น actually หลาย started ๆคน lately แล้ว to do a workout with other girls เห็น on ห the ลายๆคน app แล้วเป็นไง that's บ้าง called คะ Zoom. So it was very fun, and I recommend you to try some. It makes you more appreciative of the people that are around you and the people that เห็นหลายๆคนแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง can't เล่า have แม่ time right now. Like I want to hug my grandma. I want to go to my grandma อัน right นี้ now. ไอร์แลนด์ I นี่ so badly. ไอร์แลนด์ที่แล้ว Và ngày hôm nay thì Vân xin được gửi lời Iceland. cảm ơn, gửi lời biết ơn và được gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến với các chiến sĩ, các y bác sĩ đã ngày đêm chiến đấu với bệnh dịch. Và Vân tin rằng tất cả chúng ta sẽ có thể chiến thắng đại dịch Covid-19 ใคร này. ใครใครพูดอะไร As human beings, we have the Right, most put a light beautiful on. gift, which is creativity. So let's be creative at home. Let's do crazy exercises in your living room or read books and write. ต่อไปนะคะเป็นรอบไป Let's นี่นะ take care of each other. เป็นรอบ And let's take care of ชุด yourself. ราตรี And มาดูกัน just ค่ะว่า be ไม่มีเวลาเตรียมตัว ชุดราตรี Well, จะ as เป็ we นอ all ย่างไร know, one กั of น the amazing 51 women that we have seen Should competing Rafi hereจะเป็น tonight อย่างไร will go กัน home as our next Miss USA, which is incredibly exciting. But มาช there ม is also sadness. We're incredibly sad because our lovely co-host here has to give up her crown and her title. You did create history, but it's time to, hand it over. Sad. But she still likes to have a bit of fun. And recently, she was on one of her last official photo shoots as the title holder. And we were able to get a little bit of a sneak behind the curtain to take a bit of a look. And, well, you had a lot of fun, right? Oh yeah, let's take a look. Let's have a look at that. I don't remember the last time I had more fun in a dress. มาเริ่มค่ะ We're about to do my final photo shoot. I'm so excited. What precautions are we not เช taking? ฟรี่ We have signs Okay. everywhere. I Please think we're don't not hide. face mask, but the makeup has to get done somehow. ปี2000อะไร2019ปีฟ้าใสนะเชฟรี่ So the looks were amazing. Most of them were Sherry Hill gowns, and so you get this really graceful, elegant look, which I think most people expect from Sherry Hill's pageant gowns. It was just fun. It's fun combining that with Badill's sort of high fashion couture eye. We started off with this white dress and a cape look, which was really, really fun because I got to play with the cape a little bit, and the cape was so flowy and graceful, and that was cool to be in. That's a shot. It's so นางแบบ pretty. สตรองมากที่สุดในโลกถึงแม่สตรองมากแม่ It was more a royal look, really like royalty, and with the whole gold feeling,
was just beautiful when it all came together. Well, she looked really regal and royal. It was funny because we shot first shoot and of course again trying to find an angle and recognize and find the best of the best of their faces. And this time it was just easier in getting the feeling from their eyes. Like you would say, between the lighting and the stuff that she was wearing, the necklace, her eyes actually turned gold. So it was exciting with the idea that we had this gold idea from Esther, and when you come together, it was beautiful. It was what they had in mind. ชุดราตรีจะเป็นยังไงกันบ้างชุดราตรีให้ใครกันบ้าง Ooh, I'm bored now. Are we eating lunch today? Oh my god. Oh my god. Look who it is. I miss you too. Did you come to get pizza? Yeah, I came for the food. I'm shouldn't be here. I'm being professional. She's taking my job, honey. Look at me working hard. This is definitely an unconventional photo shoot, especially given the outbreak of the pandemic and us knowing that we need to practice social distancing or try as much as we can. And so this shoot I was just glad that we were able to do it because I didn't know it was possible. And I'm glad that everybody came together and made it the thing because it was amazing. Well, Chesley, you are absolutely stunning. That was unbelievable. Thank you. And tell me, are you gonna miss being the queen? Oh my God, of course, I'm gonna be so sad, like crowning the next girl. But I'll be faithful to it. It'll be my 557th day, so it's time to move on after that. Well, on Monday it all goes down, and you are giving up the title, but you will always be known as Miss Photogenic. That is unbelievable. Thank you. All right, I believe we have waited long enough as the guys are ready, and should we bring back our contestants because we are about to do the Sherry Hill formal wear, right? And see, are you guys ready? ราตรีแล้ว We begin with Alabama. ชุดราตรีแล้วสวยเลยนะคนนี้นะ 23-year-old Kelly graduated summa cum laude from Auburn University in just 3.5 years. She spent one summer in Madrid studying Spanish and another in Rome studying global culture and international business. Alabama. ปากแดงเนาะกินแล้วไม่เอาเขาปากแดงก่อนชุดราตรี Alaska. Hannah once received the Good Citizenship Medal from the Daughters of the American Revolution. This hardworking 25-year-old recently obtained her master's in international education policy and management. Alaska. Arizona. Yesenia is passionate about eradicating hunger and proudly volunteers at food banks in her state. This 24-year-old was a high school cheerleader and enjoys kickboxing, dancing, and hiking in her spare time. Arizona. Arkansas. Following her father's heart disease diagnosis, 24-year-old Haley began volunteering with the American Heart Association. If crowned Miss USA, this fitness enthusiast would use her title to inspire healthy living. Arkansas. สวยArkansas สวยอยู่ว้าว California. Alicia started a business when she was 17, eventually selling it to make a major profit from a retailer. Growing up with a single mother who was an entrepreneur inspired this 26-year-old to become a businesswoman. California. แต่งหน้ากันได้อยู่นะถ้าแต่งหน้าเองคนก็ไม่มีใครโกงแต่ว่าผมบางคนโกง Emma
Emily was a D1 volleyball star who once played on the USA Junior National Team. This 22-year-old plans to operate a training facility one day and become the first female to coach both the USA national and Olympic volleyball teams. Colorado. Connecticut. 24-year-old Chelsea is a self-acceptance advocate who started the campaign #BeBoldlyYou. This former gymnast and cheer captain hopes to bring visibility to the plight of those with intellectual and development disabilities. Connecticut. Delaware. Fueled by her immigrant family, 27-year-old Katie has overcome personal challenges to pave the way for marginalized communities. This entrepreneur and freelance makeup artist enjoys long-distance running and blogging. Delaware. District of Columbia. 28-year-old Sierra is a proud alumna of two women's colleges, Spelman and Yale's Women's Campaign School. She served as an ambassador for two non-profits encouraging young women to run for political office. District of Columbia. Florida. 28-year-old Monique is a professionally trained ballerina who enjoys scuba diving and wakeboarding. She works as a psychiatric specialty pharmaceutical representative and believes daily habits are the key to overall health. Florida. Florida สวยอยู่ Florida ชมพูบานเย็น And returning to the stage, our first group of 10 contestants. ไม่มีใครเดินไม่ดีเลยสุราตรีเนี่ยเดินดีทุกคนเลย Alaska, Arizona, Arkansas, อาคันซอนี่เข้าไม่รู้เข้าตรงไหน California, อาคันซอเนี่ย Colorado, Colorado Connecticut, Delaware, District of Columbia, and Florida. Well done, everyone. That was wonderful. Let's move on now to the next groupings. And we begin with Georgia. Alyssa created the #RiseUp program to increase awareness about the importance of the arts for individuals and communities. This 22-year-old fitness junkie has been recognized on the Georgia House floor thanks to her initiative. Georgia. Georgia Hawaii. 25-year-old Samantha made history twice as the first African-American teen and Miss Contestant crowned in her state. She once wrote, produced, co-directed, and starred in a short film that premiered at the Awareness Film Festival. Hawaii. ไฟนอลก็มีวันที่เท่าไหร่วันที่8วันที่9 Idaho บ้านเราวันที่8บ้านเขาวันที่9บ้านเราวันที่ Kim is a 26-year-old bar instructor who enjoys knitting and crocheting in her spare time. She graduated from Cornell University with honors in research and currently holds dual citizenship with the Philippines. Final Idaho วันที่9บ้านเราวันที่8เช้าจบถูกไหมอ่ะบ้านเราวันที่9เข้าใจละวันที่9เช้าของเรา7:45 Illinois โอเค
วันที่9นะคะเป็น Olivia ไฟ is นอล currently getting her PhD at the Chicago. University of Chicago. บ้านเขาเกิ A น few 8 years ago, this 22-year-old became a published scientific author and earned over $10,000 in grants for cancer research. Illinois. เอลานอย Indiana. Alexis was her high school's valedictorian and entered university with 12 college credits. Already an on-camera host, this 24-year-old created the empowering Break the Mold tour to inspire kids to chase their dreams. Indiana! Iowa. After obtaining her RN license, Morgan began working as a staff nurse in the cardiovascular intensive care unit of a hospital. While in college, this 23-year-old was on both the dean's list and the president's list. Iowa. Kansas. 21-year-old Hayden was a special needs classroom volunteer in high school. She plans to earn her doctorate of occupational therapy and assist in the rehabilitation and recovery of children with disabilities. Kansas. Kentucky. Lexi attended a different school every year from 4th grade through sophomore year of high school. This well-traveled 24-year-old has been to over 15 countries and enjoys playing video games in her spare time. Kentucky. Louisiana. สวย 24-year-old Mariah is pursuing her master's USA degree มาก in เลยคนเนี้ย school counseling. This future USA high school มาก counselor enjoys making YouTube สวย videos อ่ะ that focus on encouraging women ช่วย to ตู้ embrace their natural beauty. หรือว่าคนนี้จะเข้าลึก Louisiana. ๆ Louisiana สวยอยู่นะเธอไม่ใช่เล่นนะคนเนี้ยนะ ก็เรามาลุ้นกันค่ะว่า USA จะเป็นผิวสีหรือเปล่าหรือว่า Julia is a former Division I cheerleader who once moved to Italy to work as an English เพราะว่า teacher. หลัง This 22-year-old completed a ๆ dual USA ก็จะแบบ undergraduate เป็น degree ข่าว in มี under 4 สีส่วนใหญ่ years ที่โมง and เนาะ is an มีปี advocate for those 2015 ปี who เดียว are ที่ food เป็นสาว insecure. ฟุตบอล Maine. IMG ชมคือว่ามียุค IMG เนี่ยมีผมบอล2 คน And now, 2018 กับ let's 2015 put our hands together for the whole group as they come back out on stage. เนาะ Georgia. Hawaii. Idaho. ชุดราตรี Illinois. Indiana. Iowa. เขาให้คนเข้ามาชมบ้านหรือว่าจำกัดคน Kentucky. Louisiana. ลูเซียนาสวยชุดสวยอ่ะชุดราตรีนะ And Maine. เซตต่อไปค่ะ Okay, we're rolling along, folks. Now we have Maryland. 28-year-old Taylor has experienced numerous hardships, including homelessness, hunger, and the loss of a parent. She hopes to help children ดูแล realize แม่และ they น้อง can สาวที่ control ป่วย their เป็นพิษ future สุราเรื้อรัง making their own choices. แม่ Maryland. น้องๆหรอป่วยเป็นพิษสุราเรื้อรัง Massachusetts. At 23, Sabrina is a performance activist, passionate about using all art forms to share stories and speak to social issues. She recently earned degrees in theater and journalism.
Massachusetts หรือว่าผมสั้นจะมงเล่าแอฟริกาไม่มีแอฟริกาผมไม่มีแคนาดาผม Michigan อะไรแคนาดา Chanel enjoys speaking with students about the impact their behavior has on society. หรือว่า This USA จะ 27-year-old is a probation officer for the Department of Corrections, ensuring that returning citizens integrate back into society. Michigan. Minnesota 22-year-old Taylor has a degree in broadcast journalism and aspires to be a sports reporter and social media manager. This former NFL cheerleader once worked alongside Aaron Andrews at a Vikings game. Minnesota. Mississippi. 22-year-old entrepreneur Asia runs her own cosmetic line, turning a makeup obsession into a very lucrative business. This avid runner and dancer once watched an Ole Miss football game with Morgan Freeman. Mississippi. Missouri. Megan's nonprofit introduced women's health legislation that designates funding for endometriosis research. This 24-year-old globetrotter once lived in London and has gone hiking in 4 different continents with her father. Missouri. แต่ละเมืองที่ส่งมาก็น่าจะเป็นเมืองนั้นซัพพอร์ตนางงามมาหรือเปล่า Montana. Marissa Yo. is a vegan who's proud to live a low-waste, eco-minimalistic lifestyle. This 28-year-old political science student is an artist who can often be found writing, headbanging to dubstep, or singing musical theatre. Montana. ดูเป็นแบบดูเป็นผู้ใหญ่มาก Nebraska. Megan is the proud CEO of a female empowerment company operating in 30 states. In her spare time, this 27-year-old volunteers with a training program that helps women in prison thrive after incarceration. Nebraska. บางคนก็ดูโตเลยนะเอาจริงจะบอกให้ Nevada. Victoria is a singer-songwriter who is currently producing her first album of original music. That's amazing. This 27-year-old international model enjoys extreme sports, including ice climbing and trick riding horses. Nevada. New Hampshire. คนนี้ดูสบายตา Alyssa has provided coronavirus relief by distributing meals to underprivileged school children in her community. This 26-year-old registered dietitian wrote the 2020 National Nutrition Month blog post for the American Heart Association. New Hampshire. คนนี้ก็น่าจะเข้ารอบแบบ16 คน 20 คนก็ว่ากันไปเนาะ And returning to the stage, our third group of 10 contestants, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, ยังไงคะมีใครกระโดดกระเด้งออกมากันบ้างสำหรับคุณผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะ สำหรับเรานะคะก็มี Nevada 4-5 คนอยู่ and New Hampshire ถูกต้องก็คือเห็นนางงามทุกคนไม่ได้แย่
All right, เวที moving ก็ไม่ right ได้ along. แย่ This is สำหรับเรา very exciting, folks. I'm แต่ loving ก็ this. Oh my ถ้า god, เกิด and เทีย the บกับ dresses are มี Q&A gorgeous. ก็เวที Unbelievable. มันก็ Coming out now on the stage นี่เป็นอย่าง is เงี้ย New Jersey. New Jersey คนนี้ก็น่าจะเข้ารอบ Gina studied fashion merchandising and was recently a public relations intern at Giorgio Armani Corporation. This 21-year-old thrill seeker once traveled from Italy to Switzerland on a 14-hour bus ride just to go paragliding. New Jersey. New Mexico. New Mexico Since losing her mother to the disease, Cecilia has been an advocate for cancer awareness and research. This 28-year-old volunteers with the American Cancer Society and Susan G. Komen in honor of her mom. New Mexico. New Mexico เมื่อปีไหนนะที่นิวเม็กซิโกสวยมากๆเลยอ่ะได้ลองหนึ่งทุกคนคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องว่างจัดด้วยนะคะ New York. 25-year-old Andrea didn't speak any English when her นิว family ยอร์ก immigrated นะ to คะ the เป็น United ท็อปอะไร States ของปีภาษา 18 years ago. This St. John's University graduate now speaks 4 languages fluently and holds a degree in public relations. New York. นั้นก็ยังมี North ไฟที่จะกลับมาประกวด Carolina. 22-year-old Jane is a free spirit who's worked and lived in cities around the country. She has studied abroad in France, led cheers for a อันนี้ city เป็น of ลอง 100,000 สอง fans มิสทีน and USA currently runs her own 2015 gluten-free นะ bakery. North North Carolina. อันนี้คือลอง2มิสทีน USA 2015เราจะมาดูกันว่ามิส USA นั้นจะได้ตำแหน่งอะไรหรือเปล่าวันนี้เพื่อนไปลอง2 Dakota. Macy has an honors degree in psychology and plans to get her master's in marriage and family therapy. This ambitious 24-year-old studied Russian while dancing with the Bolshoi Ballet in New York. North Dakota. Ohio. โอไฮโอนะคะเป็นสาวเปอร์โตริโกนะคะที่ย้ายมาอยู่อเมริกาตั้งแต่5 ขวบผู้ดูแลญาติที่เป็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์คนนี้เป็นเปอร์โตริโกที่ย้ายมาอยู่อเมริกาแล้วก็ดูแลญาติที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะขอบคุณข้อมูลจากเพจนะคะที่เพจเจนนะคะ Oklahoma. Mariah has a degree in film and media studies. At 24, she's now a production crew member for the Discovery Channel, creatively packaging content as a director's assistant on 2 reality shows. Oklahoma. โปโตก็เหมือนเมื่อกี้โปโตก็เหมือนปีที่แล้วอ่ะลองปี2019ที่เป็นโปโตก็จะอยู่ที่อเมริกาแต่นั้นก็กลับไปประกวดไปได้มงที่โปโตไงชื่ออะไรเมดิสัน 27-year-old Katerina is a doctorate student and future clinical Air Force psychologist. She works to educate others on developing coping mechanisms for mental health issues such as anxiety and depression. ทำงานเกี่ยวกับสุขภาพจิต Oregon. ถ้าแปลผิดก็อย่าวิน Pennsylvania. นะคะ Victoria was named one of Pittsburgh's 50 finest for her charitable efforts and contributions. At 24, she is the president of her own women's fashion company with multiple storefronts and 20 employees. มีอะไรนะ Pennsylvania. เปิดร้านขายเสื้อผ้า Rhode Island. Janae has a human services degree and is studying to become a licensed social worker. This 25-year-old former New England Patriots cheerleader helped fire up the crowd at Super Bowl 53. Rhode Island. เป็นโซเชียลเวิร์กเกอร์นะคนนี้นะ And now let's
bring out the whole group back onto the stage, and a big round of applause for all the wonderful ทุกคนคะฝาก contestants. กดไลค์กด New แชร์เป็นกำลัง Jersey, ใจให้ช่องว่างก่อนด้วยนะคะ New Mexico, New Mexico New York New York เป็นอะไร New York เป็น North Carolina 50 Mid 2017เป็นสาวฟ้า South ใส Dakota, ขอดื่มน้ำนิดนึงนะ Ohio, Oklahoma, เห็นไหม Oregon, กูตลกไหม Pennsylvania, and Rhode Island. อ่ะเซตนี้ก็ได้หลายคน2-3 คนอยู่ Well done. New York The last group, and let's keep on rolling because now we have coming onto the stage South Carolina. South Carolina Hannah Jane was professionally South trained in the Carolina, viola North and has played Carolina. for over 10 years. This 21-year-old half Filipina Peel Works Back fan enjoys practicing yoga and running each morning. South Carolina. South Carolina มองข้ามมายาเลยอ่ะ มายาคือ the face South Dakota. Kaylani is a Chamber of Commerce and Young Professionals Network member. This former Miss Teen USA contestant is a lead bowler who once shaved her head to support her mother's cancer South. battle. อันนี้ก็ฝั่งใต้แล้ว South Dakota. Tennessee. Tennessee Hometown girl. After receiving several academic scholarships, Justice graduated magna cum laude with a degree in merchandise product development. This creative 26-year-old is both a trained vocalist and a violinist. Tennessee. Texas. Before being crowned at her state pageant, Taylor fractured her spine in a car accident. We're glad you overcame that, Taylor. This 24-year-old domestic violence survivor is currently learning Spanish and is fluent in American Sign Language. Texas. Texas น่าจะเกือบจะสุดท้ายแล้วแหละ Texas นะคะ Utah. Utah Rachel has trained internationally Utah as an actor, writer, vocal artist, and improv comedian. Having survived homelessness and 2 suicide attempts, she is an advocate for normalizing mental health care. Utah. Utah พี่ริมก็ชิวๆได้เนาะเก่งๆแล้วหนึ่ง Vermont. Shauna is an import specialist for one of the nation's largest aerospace technology companies. As a 24-year-old working in a male-dominated field, she hopes to set an example for the next generation of women. Vermont. Vermont Virginia. Virginia Ever since she studied jiu-jitsu in Virginia. Japan, Susie has viewed her body as a source of strength, confidence, and empowerment. This 27-year-old program manager recently started her own videography and media business. Virginia. Virginia Washington. Washington 25-year-old Imani is จาก a บีซี dancer แอ for ฟริ the กัน Walt นะคะ Disney คนนี้ Company. คว้า 7 ราง years วัล ago, หุ่น she ดี was the จากเว first ทีมิสอเมริ African-American กามา teen แล้ว contestant from her state. She plans to continue making a Washington, social D.C. impact with her hashtag, Be Your Reason. Washington. Washington เขาประกวดมิสอเมริกามาแล้วนะคนนี้ West Virginia.
West Charlotte Virginia is a research assistant for the U.S. Senate Committee on Energy and Natural Resources. This 26-year-old proudly graduated in the top 10% of her undergraduate and graduate college classes. West Virginia. Wisconsin. Gabriella is a proud first-generation American who is fluent in Spanish and has competitively figure skated for 14 years. This 28-year-old has won several buffalo wing eating contests, once consuming 76 in just 30 minutes. That's going to be me Monday night. Wisconsin. And the lucky last, Wyoming. เนี่ยคนนี้ไงที่บอก Lexi ว่า is a licensed esthetician and former college cheerleader. In her spare time, this 26-year-old enjoys yoga, writing poetry, and kayaking. Wyoming. Let's bring out our final group of contestants. Final group แล้วทุกคน South Carolina. South Carolina South Dakota. Tennessee. Texas. Utah. Vermont. Virginia. Washington. West Virginia. Wisconsin. And Wyoming. Let's hear it one more time for 51 amazing contestants. เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเรานะให้ They have each done an incredible Arkansas, job, and those New gals York. were stunning. I know our judges are going to have a really tough time selecting the next. New York Maryland Ohio Nebraska อะไรอย่างเงี้ย South อะไรเนี่ยเลิศทุกคนนะใครเชียร์ใครก็ไฟนอลจะมีวันที่9บ้านเรา9เช้าเดี๋ยวเราก็จะมารีแคปกันรีแอคชั่นกันอีกนะคะการจัดงานพรีลิมวันนี้เราว่าไม่ได้แย่เลยมุมกล้องโอเคเวิร์กมากแล้วก็เวทีก็ไม่น่าเกลียดนะนิวยอร์กก็สวยนิวยอร์กก็เป็นลองมิสท็อป15 Mid Earth อย่างเงี้ยแต่ละคนก็มีสตอรี่ฟลอริดานาบราสกาอาร์คันซอนี่สวยมากให้โอไฮโอเห็นปะโอไฮโอนี่ก็มีโอไฮโอเนี่ยดอกจันไว้เลยโอไฮโอนะแล้วก็ผมสั้นเนาะนิวแฮมป์ชีร์นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องว่างจัดหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยววันที่9ตอนเช้าเรามารีแคปกันอีกรีแอคกันอีกนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายโดยรวมชุดเน่ามากของไทยสู้ใช่ ก็ถูกต้องนะของไทยก็คือว่าสู้กับนางได้แต่ไทยแพ้มุมกล้องอ่ะต้องพูดอย่างนี้ไทยแพ้มุมกล้องแต่ชุดราตรีไทยคาบเลยแต่เราต้องไปดูวันไฟนอลกันอีกว่าจะมีใครมาเซอร์ไพรส์อะไรไหมบางคนชุดราตรีขึ้นมาเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้เป็นกางเกงที่ไม่ใช่เป็นกางเกงที่ไม่ได้เป็นแฟชั่นอะไรขนาดนั้นอ่ะเนาะก็ไปรอลุ้นกันที่วันไฟนอลค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ